Tui anŭn ƀuh, kâo ngă kâo mơ̆ ih hiăp. Hă? Mông anai Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ƀing gơmơi kiăng mơdah tơlơi yơh dlê ruă ruê tơ ayŏng adơi gơmơi. Ih tha ñu ƀan kơ tơlơi mơthưr kơ bruă anai. Hiư̆m pă wa ñu hiam drơi jăn mơ̆ hă? Hiam drơi jăn wa ñu. Ôkê, bơni lu. Yua anŭn hrơi anai ta kiăng tơña, yua dah ană ƀôn sang ñu tơña, tui duah tui muh kâo kơ bruă, mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi kơ črăp sem gru anai lĕ, hiư̆m pă lĕ. Ti anŭn arăng črăp ñu tơña kơ anŭn. Gia Lai hă? Ƀơi Pleiku hă? Ƀôdah Ƀuôn Thuột hă? Ƀôdah gah Kon Tum hă? Lĕ črăp hla gru ƀing tŭm čô trŭn, ñu tơña kơ anŭn lĕ wa ñu. Hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anai, ih pơblang pơ ană ƀôn sang ta thâo tui ih pơmĭn dah ih ƀuh wa ñu. Dŏ anŭn snei tui sa pô wa ñu. Tui sa pô siam mĭn. Năng ai ñu mơ̆ hmâo anŭn kơbưi ôh năng ai ñu, ti Dak Lak yơh. Yua anŭn ñu ƀuh hla kơ kơ ih mơ̆n. Yơh lah. Arăng srăng ba, arăng srăng brơi. Lĕ arăng tleh, tleh, kơnung lăn anŭn dah. Wơ̆t Gia Lai, wơ̆t Dak Lak, wơ̆t Lâm Đồng, Pleiku, Kon Tum anŭn. Năm tỉnh, bảy tỉnh mơ̆ thâo anŭn. Yơh lah. Arăng srăng tleh yơh. Anŭn ñu pia lăn čar Đêga. Ƀing hla kơ lĕ, tui sa pô thâo năng ai ñu djŏ, hla kơ kơ ih mơ̆n anŭn, ti Dak Lak ih ƀuh. Yơh, yơh. Tơdah hla kơ wơ̆t pơčăm lĕ ñu dih ñu hmâo gĕ ñu ƀing ta, hă ñu, ñu hmâo anŭn Gia Lai lĕ ñu ƀuh. Ƀing anai hla kơ kơ ih mơ̆n. Arăng tŭ. Yua anŭn drơi ƀuh dih mùng 7 tháng 10, dih ñu nao lŏ. Anŭn yơh. Nao ti čar Mi dih, jing hla kơ kơ ih mơ̆n anŭn mơ̆n. Wơ̆t ti pul anŭn mơ̆n jing. Lĕ anŭn drơi ƀuh drơi ƀuh sa mơ̆n anŭn hla kơ kơ ih mơ̆n mơ̆n. Mơsĕ snăn. Ƀiădah anŭn jing cộng sản ñu laĭ ih pul dŏ Montagnard Support Group, ih pul ih mŭt lĕ, ih pul ñu laĭ lĕ ih pul pơră. Ƀiădah lĕ, ƀơi Liên Hiệp Quốc lĕ, jing hmâo amrô kơ Liên Hiệp Quốc, mơ̆ djŏ pơră. Jing arăng ƀuh dŏ pơră jing. Ƀơi pơră lĕ ih kâo drơi thâo. Ñu mơnah anŭn ƀôn sang, ñu pơrai anŭn ƀôn sang, ñu mă prăk mă mah ñu dih. Mơ̆ anai pơră mơ̆ tơl ñu pô, kăn djŏ lĕ mơ̆ ñu laĭ, ƀuh ñu laĭ mơsĕ si snei ñu blŭ, kăn djŏ, ñu laĭ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân. Ƀuh yơh? Lah. Mơ̆ djŏ ƀuh. Mơ̆ djŏ pơră mơ̆ ñu blŭ snăn. Tơ ñu khủng bố là khủng bố yơh. Ñu pơră, anŭn drơi ƀuh. Ñu laĭ ră anŭn djŏ pơră. Snăn arăng laĭ dŏ ñu anai. Snăn yơh tơlơi kơ hla kơ, ih lâo lĕ anŭn ih dơi, ti Dak Lak ih ñu ƀuh. Ñu ñu ngă hla kơ kơ ih mơ̆n. Ti Gia Lai ñu ƀuh yua hla kơ kơ ih mơ̆n lĕ lu. Hla kơ ih pap kơ Kơsơr anai ñu mơdê mơ̆n. Kơ Gai Năng anai ñu. Hơnga anai ñu. Bung Gui anai ñu. Việt Gia anai ñu. Lĕ kơ ñu ƀing kal mơ̆n ñu tŭ. Snăn jing mơ̆ djŏ anai anai. Snăn. Lĕ anŭn jing jang anai anai kăn čang lĕ. Ñu hmâo tui si pơƀuh lăm hră anai. Ñu čih tui anŭn lĕ, Jrai. Ñu pia ăt mơnuih pô lăn mơ̆n. Êđê ăt mơnuih pô lăn mơ̆n. Lĕ anŭn Kho ăt mơnuih pô lăn, mơnuih djŏp djuai ania drơi ñu mơnuih pô lăn ăt. Snăn kâo dŏ pơmĭn jing dŏ pô khua khan anŭn pô ñu jing. Lĕ hla kơ anŭn mơ̆n, jing ka lĕ klă ôh. Snăn ti anôk ñu srăng bi mklĕ phŭn jing khua khan. Snăn jing ka ôh. Yơh lah. Snăn. Snăn yơh, ih lâo lĕ anŭn ih dơi. Tui si pơthâo, jing hla kơ kơ ih mơ̆n ñu srăng trŭn nao ti Dak Lak yơh. Sĕ snăn mơ̆n. Yơh lah. Lĕ anŭn jing kơnung lăn drơi. Đêga, čar Đêga, dê hăng kơnung lăn Yuăn klin. Lĕ Việt Nam. Lĕ anŭn jing ñu brơi Yuăn klin Việt Nam bi mpŭ kơ drơi. Si ngă hơdră bi mpŭ anŭn. Anŭn kâo ka thâo. Thâo ñu brơi Yuăn dŏ tơ anŭn lĕ thâo drơi wĕ sa. Dua thâo ñu brơi Yuăn đuaĭ yơh jing anôk anai lăn Đêga anŭn ai. Tơdah Yuăn ñu dŏ bĭt hăng drơi. Ăt anôk anŭn Yuăn ñu mơ̆ srăng brơi drơi dŏ čăk ôh gơ̆. Snăn brơi ƀuh, tui si ƀuh. Snăn ih lâo lĕ anŭn ih dơi Yuăn ñu ăt khăm kơ dŏ đuaĭ yơh gơ̆. Snăn. Yua ngă jing lăn čar drơi. Yơh lah. Tơdah ñu dŏ, ñu srăng bi rai drơi yơh. Ƀiădah kăn huĭ lĕ mơ̆, tơdah ñu bi rai drơi, sĕ si drơi ƀuh lĕ. Ñu pia sĕ si kâo bi mơ̆ pia, dŏ ñu pia Liên bang Nam Tư. Lĕ anŭn Đông Timor. Yua ngă Liên Hiệp Quốc ñu dŏ mbĭt. Si dŏ ñu ngă Liên Hiệp Quốc ƀuh jih. Bloh Liên Hiệp Quốc arăng triển khai lực lượng quốc tế. Tơdah ñu mbĭt arăng blah hăng. Ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆, snăn yơh sĭt adŭn ai brơi. Ñu ƀu hmâo pô brơi ôh ană ñu. Snăn, snăn tui si kâo ƀuh, hla kơ kơ ih mơ̆n ñu srăng trŭn ti Dak Lak ih mơ̆n. Yơh leh. Yua anŭn, sa tơlơi yôm, wa ñu bơni ih lu, leh bơni ƀuôn sang. Tui ta ră ruai lĕ anai ană ƀuôn sang ta lu tui lăng ta. Tơlơi ta tlaih čun, tơlơi yăt lĕ, tơlơi lĕ, kơ tơlơi sem gru, tơlơi ñu hmâo đĕč ôh, kơ bruă, phŭn bruă. Yua hơget kơ lĕ ta kiăng lĕ bruă kơ phŭn bruă, yua sem gru lĕ mơ̆ng phŭn hlâo dih. Prăng hmâo dưm brơi laih, Yuan pia chấp thuận brơi laih. Sem gru. Khă dah sem gru anai, khă dah sem gru Čăm Pa, khă dah sem gru anai lĕ. Jing sem gru kơ rơmen lĕ ñu jing thuộc ñu nao kinh tế ñu dih. Các nước Đông Âu ră thâo abih sem gru kơ rơmen anai. Sem gru dŭm gưl sem gru, sem gru tlâo pă, tlâo tŭ hmâo mơ̆ hŏ. Sem gru anŭn, ơi Mơtuôt anŭn. Anai rŏng hmâo. Hmâo mơ̆, mlan. Sem gru sa dơ̆ng ñu hmâo blan tơƀang, laih hmâo mia kơdrĕč. Sem gru sa anŭn. Anŭn sem gru anŭn rơnŭk anŭn, rơnŭk anŭn 54. Năm 1945, 45 sem gru anŭn. Yua anŭn anai truh sem gru kơ akŏ rơmen anŭn lĕ, jing arăng chấp thuận brơi kơ ta lĕ, tơlơi blah ngă djai lu. Sem gru ƀơi ană ƀôn sang ta djai lu anŭn sem gru anŭn yơh arăng yua. Ih ƀuh mơ̆, rĭm anŭn lăm, nao pơtuh pơphao dua boh anih trụ sở, ngày 11 tháng 6 vừa qua anŭn, 2023 đấy yơh. Ñu djă sem gru anŭn laih dơ̆ng hmâo bơnel akŏ ñu dih, ñu kă ƀơi rơkơi anai. Gơ̆t tơ̆ng trưng kơ bơnel akŏ anŭn, bơnel akŏ đưm đă ră hlâo dih sem gru anŭn, ƀu djơ̆ tui rơnŭk ta anai ôh, ƀu ƀuh ôh. Hlơi hmâo ling kơhan, kơhiam akŏ anŭn ñu tơbiă mơ̆ wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ ama kâo ngă khan phrâo đưm dih. Ơi Lư anai neh. Bằng chứng sống anai. Ñu anŭn nao blah ngă mơ̆ng lan, mơ̆ng glen, tăm ñu ƀuh mơnuih pôl ataih anŭn. Ƀu djơ̆ hmâo điện thoại mơsĕ rơnŭk anai ôh. Đưm dih hlơi yŏng, yŏng dih anŭn hla akŏ, bơnel akŏ anŭn djơ̆ găp ñu anŭn, ñu hŏk pơnah ôh. Čô ur, čô yŏng hla akŏ, ƀôdah yŏng hla kơmtah, hla mriah anŭn, blah tăm anŭn. Anŭn tơlơi phiăn. Anŭn anai ană ƀôn sang Dêga tơlơi anŭn tơ̆ng trưng ƀơi kơ sa, anŭn, sem gru akŏ rơmen, laih dơ̆ng bơnel akŏ. Ñu kă ƀơi rơkơi anai. Anŭn yơh kơ tơlơi anai anŭn lĕ ta ƀuh ră anai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu dŏ hoang mang tơña. Hiư̆m pă lĕ sem gru ơi Mơthôm. Hiư̆m pă lĕ sem gru Mơčăm. Tơlơi sem gru anŭn lĕ anŭn arăng lĕ anŭn ƀu hmâo soh ngă. Tơpul sang ih lah, arăng ih ñu iâu ñu ngă kinh thành sang anŭn, anŭn. Dŏ đi dŏ sang ih. Sem gru sang ih ñu hmâo mơ̆. Tui wơ̆t Mơthôm lĕ sem gru tui ta ƀuh lĕ, ƀu djơ̆ sem gru kơđi čar ôh. Sem gru sang jơnum. Anŭn. Ƀu tơdah bruă anŭn lĕ kiăng sem gru đĭ čar quốc tế. Ka ƀu chấp thuận mă mơ̆ng rơnŭk Y Bham Ênuôl dih. Sem gru anŭn. Y Bham Ênuôl lĕ hlơi chấp thuận djru kơ ñu phrăm hrăm ar ƀôdah anai dih lĕ Prăng. Đào tạo brơi ñu. Puih liu lĕ. Puih liu. Kâo dŏ Thái Lan mơ̆n, Asen dŏ Thái Lan mơ̆n. Laih anŭn, sĕ si Quynh tơ Thái Lan, tơ Pher tơ Thái Lan. Anŭn yơh. Ƀiădah si kơ ƀuh kơ Quynh yơh, cộng sản ăl đi yơh mă. Anŭn ƀing ñu laĭ si ngă, ñu ƀu kiăng mă ôh mă lu. Ñu kăn kơ čang lĕ yơh mă. Mă yơh, kơ kâo yơh ñu laĭ. Miet ah. Anŭn, snăn mơ̆ tŏ klei ta hla kơ yơh mă. Ơ lah. Ñu hla kơ, ƀiădah lĕ. Yua ngă, ñu mơ̆ čang ôh mơ̆ djŏ ôh jing. Ƀu djŏ găl ôh anŭn. Găl ôh jing. Anŭn ai ñu. Ih dah hŏ. Tơl kơ tŭ lăng kơ đài truyền hình dŏ Cộng sản Việt Nam. Ih Quynh hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, làm cho Việt Nam hạ xuống hàng CPC, ngân hàng thế giới là đóng băng. Mơ̆ng đảng Cộng sản Việt Nam bây giờ, kơ tơlơi čih mơ̆, ñu laĭ ih Quynh tố cáo ñu ƀuh yơh. Ƀing rơdê mơ̆ hmâo ñu pia, djŏ hlăm dŏ dră anŭn ôh, ăl kơ dră anŭn ai. Ăl kơ ñu dih yơh. Ƀuh yơh. Ơ lah. Sĭt ñu pap pap gua tlam pap sĭt ñu pia mă ñu laĭ. Pơlăt ñu dih ñu ƀu kru ôh gua. Tŏ kăn kru lĕ kơ laĭ. Tơdah ñu mă đuaĭ dŏ kru ôh kơ laĭ. Snăn ñu lŏ hlao mơ̆ tơ ñu, ñu lĕ. Snăn yơh drei ƀuh. Anŭn lu hla kơ sĕ ih laĭ. Hla kơ tŭ kơ ƀang mlan. Hla kơ tlâo srăng tŭ, hla kơ ñu hmâo hră. Pơñi, pô, ju, dŏ pơjar ka, ñu hmâo lu yơh anŭn tŭn tŭn. Ƀiădah lĕ, jih jang dŏ anŭn tóm lại cho cùng. Snăn jing hla kơ kŏ êman. Drei ƀuh. Ñu yôm. Ih ƀuh yơh. Snăn sĭt kơ yôm sa jing Prăng brei dơ̆ng mơ̆ng phŭn lĕ. Dua jing dŏ anŭn yơh dŏ ai khua mơ̆ng ñu anŭn snăn. Drei ƀuh mơ̆ng 10 tháng 7. Snăn dŏ dŏ CIA Mi ñu blŭ ih ƀuh yơh. Kâo tui lăng ñu laĭ tơlơi kơ djuai ania Đêga, hơdip siam snăk, jăk snăk djuai ania Đêga. Kâo thâo ñu laĭ čang 90% dih. Kâo thâo lăm dih. Ñu laĭ, ih ƀhăm Mi Ñuôl lŏ hơdip lĕ, ih ƀhăm Mi Ñuôl ngă, ih ƀhăm Mi Ñuôl yơh dih anai, tăm ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Ơ lah. Anai, hla kơ kŏ êman lĕ Đêga dih čum ao dih. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh ñu yôm snăk, wa ñu. Snăn. Snăn mơ̆, ƀiădah drơi lăng snăn anai. Thâo mơ̆ yŏk hĕ, ƀiădah lĕ jih jang bruă. Thâo hla kơ Ơi khua, ih kơ kơsơr, ană rông ơi khua, dŏ mă ƀing ñu, sơr kơ kăn thâo. Tơdah ñu lĕ ană čư̆, ăt djuai ania dơ̆ng mơ̆n. Thâo hla kơ lăng mơčăm, drơi kăn thâo, ăt lĕ kơ djuai ania dơ̆ng mơ̆n. Thâo hla kơ dŏ sĕ si, nao pơmnah dih, hla kơ kŏ êman, ăt lĕ kơ djuai ania dơ̆ng mơ̆n, jing ih ƀu mlâo. Ƀuh yơh, snăn jih jang drơi ăt. Ƀu hmâo ƀing ƀă lăng kơ gah sa tơlơi siam wa ñu. Anŭn yơh. Sĕ snăn. Ôkê. Anŭn mơ̆ bơni ih lu wa ñu anai, hlâo mơjưh mông laih dua ayŏng adơi ta pơhiăp anai. Hmâo mơnit mông ta ruai lu dơ̆ng ayŏng adơi hŏ, bơni ih lu. Laih čang lu, anŭn. Bơni ih lu ƀôn sang khăp ƀing dua ayŏng adơi mơi tơlơi čun abih laih hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơdah đĭ dơ̆ng tơlơi phrâo. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơdah đĭ. Rơkâo tơ ih sem lăng tơlơi wơr wê dua ayŏng adơi kơ mơi anai, ih kah pha brơi lu mơnuih thâo. Laih dơ̆ng brơi pơñen kơ abih bang bruă hơdră hơget ta ƀuh pơñen. Anăm rŭng răng, laih anăm đơ̆ng bơngăt mơsĕ hăng Yuan plư ôh. Bơni ƀôn sang. Laih čang lu.